Cahaya mentari menyilau mata, rasa pedih berusaha menahan. Lafaz bismillah pembuka kata, gelanggang sarahan saya mulakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terima kasih pengacara majlis, barisan hakim yang mempaksikan keadilan, penjaga masa yang setia menghitung detik, seterusnya warga dewan yang dirahmati Allah sekalian. Bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dapat bersama berhimpun dalam majlis taman-taman syurga dengan tajuk Akidah Benteng Kekuatan Ummah. Sidang hadirin yang dihormati sekalian, sebelum bicara saya panjangkan, sebelum tajuk saya kupaskan, sebelum isi saya lontarkan, izinkan saya memberi pengertian. Akidah berasal daripada perkataan aqadah yang memberi maksud simpulan atau ikatan. Dari segi istilah pula, akidah boleh diartikan sebagai kepercayaan yang pasti dan keputusan muktamad tidak bercampur dengan sembarang syak atau keraguan. Benteng pula boleh diartikan sebagai tembok yang kukuh bagi menahan sebarang ancaman. Kekuatan pula memberi arti sesuatu daya atau kuasa yang dimiliki oleh sesuatu entiti. Dan ummah boleh didefinisikan sebagai sekumpulan manusia. Oleh yang demikian, rangkai kata akidah benteng kekuatan ummah boleh diartikan sebagai keimanan yang kukuh akan menjadikan masyarakat selamat dari segala ancaman. Rakan-rakan kaum muslimin sekalian, akidah merupakan tunjang dalam kehidupan. Tanpa akidah yang benar, maka segala amalan yang baik yang dilakukan oleh seseorang akan tertolak. Allah menegaskan di dalam Al-Quran melalui firman-Nya, Surah Al-Imran ayat 85. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Maksudnya, barang siapa yang mencari agama selain Islam, maka tidak akan diterimanya, dan ia pada hari akhirat akan tergolong di dalam kalangan orang yang rugi. Justru, akidah yang kukuh dan mantap akan menerbitkan ciri insan yang hebat dan gemilang, serta menjadi benteng ummah dari segala ancaman. Sidang hadirin sekalian, cetusan idea yang pertama adalah akidah akan membentuk pribadi yang unggul dan ilmu yang mantap. Individu yang mempunyai pegangan akidah yang kukuh boleh diumpamakan seperti pohon yang mempunyai akar yang kuat. Pohon seperti ini sudah pastinya tidak akan mudah tumbang atau rusak sekalipun dilanda angin kencang. Begitu juga dengan insan yang mempunyai pegangan akidah yang mantap. Pastinya mereka tidak akan mudah terkesan dengan godaan dan cabaran dunia. Bahkan mereka akan mengatasi segala masalah dengan cara yang mengikut syariat. Dalam hal ini, seorang sahabat Rasulullah yang terkenal boleh dijadikan sebagai contoh. Siapa yang tidak kenal dengan Umar Al-Khattab, lelaki kausa dan bengis yang sanggup membunuh anak perempuannya sendiri sebelum memeluk Islam. Namun jiwa Umar yang bengis dan kasar itu berubah sama sekali setelah menerima akidah yang mantap. Hingga beliau sanggup memasakkan makanan kepada kanak-kanak yang kelaparan di tengah malam. Pada ketika itu, beliau berstatus khalifah. Cetusan idea yang kedua adalah akidah yang kukuh akan melahirkan budaya yang positif dan budiman. Di masa ini, kita dapat menyaksikan gejala sosial yang semakin membimbangkan. Para pemuda berpeleseran tanpa had, para pemudi bebas bersosial tanpa kawalan, lelaki, wanita bergaul tanpa sepadan. Kadar jenayah semakin meningkat. Ironinya, perbuatan ini bukan sahaja dilakukan oleh mereka yang berpendidikan rendah, malah dilakukan juga oleh mereka yang berjawatan tinggi. Mengapa semua ini boleh terjadi? Siapa yang akan dapat mengawalnya? Ya, dengan akidah yang kukuh sajalah gejala ini akan dapat dibendung. Dalam hal ini, junjungan besar Nabi Muhammad SAW telah bersabda yang bermaksud, tidaklah seseorang itu berzina dalam keadaan beriman, tidaklah seseorang itu minum arak dalam keadaan beriman, tidaklah seseorang itu mencuri ketika beriman, dan tidaklah seseorang itu merampas harta dalam keadaan beriman. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Cetusan
ketiga adalah dengan kukuhnya akidah, maka sebuah masyarakat yang harmoni akan dapat dibentuk. Sejarah telah membuktikan pada masa dahulu terdapat dua suku kaum yang mendiami Jazirah Arab yang sering bersengketa hingga berperang sesama mereka. Kaum yang dimaksudkan adalah kaum Haus dan kaum Hazraj. Namun begitu, kedua suku kaum ini berdamai dan menjadi saudara setelah sinaran akidah menyuluh jiwa mereka. Hal ini diperintahkan di dalam Al-Quran melalui firman Allah. Surah Ali Imran ayat yang ke-103. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Maksudnya, berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah dan janganlah kamu bercerai-berai. Rintitan dari itu, maka Jazirah Arab tersebut dapat dibangunkan dan mencapai zaman kegemilangan yang sesuai dengan nama tempat tersebut, yaitu Madinah Al-Munawwarah. Sudah pastinya, hanya insan yang mempunyai pegangan akidah yang mantap sajalah yang akan dapat menerima perintah tersebut. Justru, akidah yang luhur ini akan dapat menghasilkan sebuah masyarakat yang harmoni dan penuh kualiti. Warga Dewan yang berbahagia sekalian, berdasarkan beberapa cetusan idea yang telah saya utarakan, terdapat beberapa kesimpulan boleh kita ambil sebagai rumusan. Pertama, akidah dan umat tidak dapat dipisahkan. Umat yang kokoh pegangan akidahnya akan dapat hidup di dunia ini dengan jayanya. Kedua, akidah yang kokoh akan dapat menjadi benteng akan dapat menjadi benteng kepada masyarakat agar tidak tergelincir dari batas-batas syariat. Ketiga, umat yang berdekatan dan dibentengi dengan kekuatan akidah akan dapat hidup secara harmoni dan natijah, dan itu terbentuklah sebuah negara yang aman sejahtera. Keempat, umat yang beriman dibentengi dengan rukun Islam, rukun iman, dan rukun ihsan. Kelima, penerapan akidah wujud dalam iman seiring dengan amalan yang kukuh membuatkan akhlak yang mulia. Rakan-rakan sedang pendengar sekalian, sebelum kaki melangkah pergi, sebelum kata penutup bicara, sekali lagi saya tegaskan bahawa kekuatan umat bukan dapat didirikan dengan material dan pembangunan jasmani yang pesat. Namun, kekuatan umat akan dapat dicapai selagi mana satu masyarakat itu dibentengi dengan akidah yang ampuh. Akhir kata, saya memohon jutaan kemaafan ada liar ketika berbicara. Segala yang baik kita jadikan tauladan, mana yang buruk jadikan sepadan. Saya akhiri bicara saya dengan dua rangkap pantun. Burung helang terbang tinggi hingga sebentar di pohon jati. Terima kasih saudara-saudari memberi tumpuan sepenuh hati. Jika ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Jika ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Wabillahi taufiq wa hidayah.